Nyamaze chikamati Ngubasabira Mungu. Lakini bono buya muno uruchubuna gwachande kirego baba ntetene nchikuri asobuya timbu atibo kegara ncho mu muromo nena magetumo muromo nto no umenyete nerega ebisaga nembirenga aretira nebinyaruka kujya kungainanga chiro mwarimu stringi chene bundi tikomanyanga ebisine binechibuse chibakujya kunywa na byako engineer ocho bangaina I don't know nga kusima ekonye biya muno matuka ngo wakorera mboto kuliuka na araira mwarorera na mamo minotinda nchonde kwa stayo na arorera gotatigirayo. Anyway, karibu wenka. Asante. Lakini nabere bya bono rende kuarigani because ndo jonga wa chiro muti. Umuti wonje mu muromo nene. Tora abantanye banne. Mageto nako gaisia kake. Lakini bono njendo mona saba mura. Mo swati naro. Apa ewante nangu sabone ya sai. Ndengi ngana bona ya sai bakaja ko what is because egai ko mujo wacha atitukali mure toli muararo. Kwegwe bunari. Akime na gotebiriga. Nimmete nkora riore rero nkobore kirambauti. Bona genda barari bataye na umyonyoro musacha na uminkwenda Nairobi. Ane mbia mana singenjwe so kurario kwao. Uchikwate makurari ngana umyare yariga. Agara na manyikani. Nande nyuma ntara kwenda ntaragenda muraba tanjiro musacha agani nje nguramba bado nintegete ko musacha abaisi abamintu bali mwina ababira bado nkubanyorosha ndiga ningenda ama baratane maigali wigwete muna bago tema nko ungangwe mbora no mete gutari BBC buyi no mete ko nyirarie kenyoroga Kwara baka bagasi ni baraga kunali Muno kwe kukende kiasa sire muinanga. Twate namba yani. Namba yao ni mbwa. Message on the nimbera Mombasa ngota cha. Kwangi kule. Tinde tipo chafu minda. Nyuma batara alete bochinga chingaga. Unakora kindi kutyoka iga. Esi mimi bia ngakere none reverse call mbaka ngake manyanga nyima eta bibi simono to gotali. Mangu akeresi ngwa ncherete. Bado ninche ndiminiti as the head of the family. Ninche. Nango iguga mara moja esimi. Thank you. Namba ni mbwate. Ngoni kanone police call miri biyo ntabwati credit. mata mangana roji ko guskari ya ukwano andake timo etiko se no bato komanya kwa mangana ko woro de to kamani wana chichi kwa meto yombanchira ibere lakini wana mune nyasa rene muna bangire una kwata banga kuchore kanisa oyo mona nyomu lakini utari koma era buwe kera mambe chuma piri no alega kwa nyumule baba oyo nana karo kali kurukujembe ebitulura igoro bali na bana ba mintende boyo mungi no yo mara kideme chanda ai bono kure kuma mokorangiria gusenga nini akingu wasabanga ororo papa kwa nyugure nande bono muchone gutaito chikomenya bija omuntu akorera tanimo magiro ujuru muga kugo irunga kende cyose uko cyuko kwaneru kumana wakwa koramu kwana na mageto abasubati wa minto kakyo batigane arona twaro murembo mujo kwetanyare kaneti entidi kumanya toranga na nje nkitaranye mara ne nabakong kwani gure baba nchitigante baganya sawo na akoyo kigwanti terende gocha somo muroyo mageto era nata chance na yota chance magora joina bere mutachense makonge anya yekunyari kana momento na magoko moro siege ke saukino gamino lakini ko bua bosa ndoyo wana gote bilinje ko gura magana ni yena yo asa tigana na mbaka bano manyete akamanya gotebanga
mete ya John Mata. Namuko chimwakorire meeting. Mwagamba butuku. Muna kwanete iko. Nande bone kamanya kabanga. Bako umwana goseno oyo cherusa mwinoga. Umwana oli buna acheta akabe skuru ngo somali. Bone gaika taikorora getabuya amarige chachacha. Ego chikobanga kinke. Umwana oli anda akabari manso. Mboro mate na oli kire no royo maba. Mwakarete gente kibako umwana ibona arwarete bakasai. Bono na kingo tanga gakinyisa. Akonya barogi aba. Batiga koroga pi. Baigul. Magita kanyoma. Kechemba na irnarik. No vale bonsi. Umanyete. Nonya no muchuri no bwate kibichia no bya tata. Umanyete umuchuri abaise kibata kireze. Abaise kibata kireze tababere kitoni cyumuki. Umanyete nkuigwa mangana gete pakande nkieke tata. Yani bata warira abanerani abange chemba. Bata warite nabugusema umuchuri. Paka nakumira ngata machuati ngibagenda. Yani bata kirense. Yani magituta kubugi no kubugi. Nabinga ngigete weda kwanye kuninga yakira. Yani nabukusema kirege. Lakini rende tigana enda ndole machuati. Na kumiri. Abalinga elimo okwenda hotel magitu atachense. Otherwise Ellen na Gechemba ulikaba munyagari. Lakini rende ya ona koko kenda rende ngatyo wengo ntigira nona 50 ga maete no inje ngo chande na rasi babikirende. To kumia nje nkoro maete taoni ali to gwakara kirendo na mpesa no wachinya ni kia 5 bob nje nkoro rai nje nkoro na kutenda karura immediately nje nkoro re. Aba ere ni antigana ra kuboi. Unoro mutindiga. Uno abantu bakobwete igekenyo. Nakia gwako tokanyoro mwanja ni baba. Kora tiganga. Lakini akatanga jaro mwanja. Ngaki ni bamwe. Tiganda ara kuburi huna rigaki. Usira otebanga. Kero muntu nabwato rubarwaye. Yokina nyoroyo nenenjina na bado koigule bobe. Nkobo. Abenga sina kwana ya mabunari. Just one work. Yoko meseli. Koigule. Yoko ngakere simina abamura mtonki bakoranga gai. Usina no nyomi. Usina no nyomi. Hono na ingire ira maisha nkiota akora arindira kwanzo aya amwina nyuweta agusinyeto soba no buli. Na ya mwana mbuyande. Mbuyole. Obwato mugagaga nane ko bwato rwetinga mahate. Osobweta aya utinya manyeti. Olio bwate bwetinga kubacabacaga olio ngane ara kwebesa ngabona mugakote bwate besa. Bona unero gukumba gwachiko cabaciba cia magoba. Chiema mbere cia sasa. Era onjo metene senge njo ndanji tikurali. Munayo kurali. Abo mwana mintoli na mangana abantu. Mangana abantu. Ena kwa just ekasem. Yoko mind ya murabami. Nande manya akya Mungu manya ngabana ntomba nyoma mukungu ngabuna. Na baba igo. Kora tigana naki? Na baba igo ari aya. Ngamba ko nyoma bunanje. Aya. Ima. Nando maete nyomenda ebinto mbiro rakore nseye nande bira neko salimu ao lakini nje niwe instauni nare gocha tiganso okay ganda mnyoka nje tauni inkore bibere bitatu koigure lakini nara gotebi sawa enda kuya yaboko yondoche binto togukwana tabwate timachikari togukwana nalitu alingi ebarasa ige metemate gega tuate atenga kiro umuntu agukwa erebie kabene nonye nentarebe kere ko kendie gari kera rero umuntu nguchiko itaru umuntu osago itorio yo mabande batika nchiko sinya boko yakobere yaboko na bakari ndoche tuate atenga muntu no bwatu kobekerwe itario bekerwe baka masaruri toigukwana bona ero jira kototera igata geteto kutwensira monere nchiko somo bisobati yaberera iga nchiko sato sumbwere iga
musubati otari okenu mungino nyabuke ngocha na mukunu jitwarenge mete mari twabwate meeting igo twatebete omuntu ekero ukubwatu ntuna bagithole tari ngango kana tuli barogi no inti nyomera no moroginde yahanye karo na bwati rwose ngo kumusaraba nje bika nakyo mungino yaga kariga ntwabare tatata no na ari stoko na twanya kole bichararo bi uni ari ese tole kiro omuntu tigo omuntu abuguri umusaraba oyere bene bana bantu bana barache bani uda kinyo kuya umani nje bika mai mete senkole maga lakini nyabuku ongechi na ongechi otali mukungu oyo ya Wakir. Pata. Roche ngumbua bwana kira rukana kul guru. Mbiyale na bwana na kira katia gotira. Nonde. One chai na kore ya gatira igando na kira. Bakanya tora ndochenga ebo to bushabu monge yaga nire chora cho. Abarende mbiyere. Nkoranya tora tororo mago jakonya ko kero ko kera ko baba. Gracias lakini yana. Kwa nini nagona. Ngakikwa kondo. Umate nari gutira iga. Umwe squeeze durukani twetese bantu bari. Oba tokonyono na antu bachakira kunara kwara bora no nguruka. Yandu. Kenyore ke bono tukunya kuligere liga mboro chubuna kenyore gia tyokiri gia salikire bono. Wasu koro baito basa litikire. Ke. So in fact ya batoro izai tokero ziko zike salike pi. In fact ni ke maena aro ebintu byachinjiri sana squeeze. Oruchi pako bunda guturi toke kurumugondo ryagenda kwanyore kenyore kurumunda tawonyare bochi tagatu yonyare igonde ibintu bitabe gutu yomanya. Na gote bito joke bintu ngora igo tura hanti no no muntu maete andake tumuna bosimo no kwa koritera kini hanti kwa minyo kalindire bisusu. Gaya karasi no nyambo no manyeta. Na mutokora ate ko muntu metu mujeroki. Maritarale mukuru kumadu na karasi magana montara buguna bantu gwedo karasi. Inje kueka nini karatasi. Kwanya ko iwe kenyore ko guru karasi ta. Ne yeta ke delise seniri. Abela nitigana aragotei. Na kwira masikani no mwana omuntu nano mwisiko monene. Ena kwa masikani amangana yonsipi kwa kwanire. Ngana ndi yaburirerie kemaene. Nchembo na redi nkoroku ninge mayete na ande ninge sigete nimbo to musacha gari maitenga nimbo to musacha one tindi ko ligibasa cha bande siko na kwera masikani muno mwana ominto timutageti gonya ko koreta mangana twetane bo sabono mami sawa pole ba mami pole mete gwa kwana kwambirukia nkore sukari yana yatira yagira na kwana ningo sigete muno mwana ominto sana nigwe ningo sigete tango tenga na yamayuka noche etabio liora atwarerera nerera kwaga chiri mambi yao waigule nje tigantika yugo tige anyway na kwa twega se matinte tukuingia no mwana ominto nentinte tuosana nayo mai masikani tigata tigo mna tusikaine go tiga tusikana tiganda ram kanki mbanga 1 2 3 ngokoranda ki osokana na nago tebe sawa bano mwa chinga kichingi yambo yamantaye Getembe Television ekeunga kiamamogusi. Coming soon on Getembe Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta ke tomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwata taliso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri minto gaika. Eya nyoko na iso. Joy.
Kamjeshi, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo ati tata na mama. Na biye kambo ati ngutamera. Tuona acha ukubole nyanteka. Nancho nyome. Nche. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy. Nyanchama coming soon on Gatemba Television. Ekionga Kimamogusi. Gatemba Television Ekionga Kimamogusi. Ilemerelia musuke bitobicheche bakaba murazi chikamate. Yes. Biyamano mubogete. Biyadobogete. Ande tayendu. Ya tiango tenga. Ne liga shomba kereke. In fact, muna na korra kurwa kona runa gwatira nombona na ndoka sana korra nganki ukuri yinkaga. Nakira mangana si no ngumbuga. Mami no biyari. Mbiyara tatwara fresh ikigo chanda banyina. Tago twara fresh. Karasi lakini no matenga ne liye bintu biko tuombi kirege ntukia no matendo kia pena. Ngoro yoko sira wata to mintu. Aga kindu nje kuna manya ine tole kindu kubiye igana ndingi kia baga. Karasi no magetonya no kubwana ale konyarange na kuburuka ni konyante kutindika no ne chai. Izoni linga ne linga tinta itikwa kanikisio mena ande nikiniri bija. No matenga yo mamu nero itata to minto ke. Kora ga kindu kukitora basani nga yayo chakwa manyana mangana kuna. Ngai komanya ni jeli guri pete to mat. Ni chata to minta kwet. Ni to mat me chando tu atikale tenero. Tukaramwike nyuro. Tukatiokiwa. Pakabono to kunya kuboka boka. Lakini anako yo gotenga mama nero itata to mino namba ene kia bugata. Karani ya to andale mono na tingu mata wesinji wacha kuligika. Mamo mino no morogi. Pole nama. Nero itata to minto. Namanya. No na se kerengoro jo sobo sibu ane gando jengene kire chando. In fact na munda ko gosere. Ne linga bono tinta itiku kwa kana ni mabasa ama. Awalinde machuati tigango tebi. Kwa kwanire ko beikura ya mama. Lakini turatika na mangana mama. Turatika na mangana echinderi ne chisokoro ne chiamate. Injenkaras. Aha. Uiste kutara no nyane kenyuro gaiga. Estali abantu bamanyete. Inje nimbuga ta masikaniana na ande timbuga tibobe na mundu. Lakini rende neba mama ukagoserete mundu. Timba ise konyora gukwana bobeiguro ya mama. Inatenge chikubobe. Timba se konyora gukwana iguro bobeiguro ya mama. Abantu mbali ko soka paraga iga banyora accident bako. Abantu mbali nga bagotire bakuri. Ekerogo tanga mama nero itumu ibulyogo igo kongosera. Igere ngumbu igarame kibubuoge. Omwana ya akasoma akabyoka akanyore gasibu yake aredi kwota asigari akaguri gari nkwara tanyora accident yakako nere mama omoita ekintu tukaniri kumanya amakweli naro lakini renda asonsi toyeba kabiro okwane bo bigoro ya mama. Isika bwante kusinga kibakari. Bache bango more. Lakini rende ama sabona maya. Kai, umogaka. No choko iranire. Iranire. Karibu. Choko kwenye niando igana hiyo. Umongene. Hono egaro na ikiro na bata banta bangi bago jabara kwananga. Moko nyomana
ekubwate entertainment ye week emo after 1 week kumfu yachaka nje bono tigete kuhakikishire amangana kumfu out tai omuntu bono kugwanja ninje gwanzira rero mpaka litukama kwirera to separate unege songo bako jabate nga dead do us apart sindio bono kangne tengo tai bono nje gwanja nimbwata kwari kurigire no kurutuko injira narai yani ndaire abondaire chitoro lakini bado nsumaire inde meeting ni ile meeting nje ko ani oninje na retiro musubat oninje ngwara ujira kini ngwara ndengera te mutuko renjera ngoro story ko jagwara ri mundo sa tikolire no te que te bono que mañana injira naraire yani very smart ndengera tinga oninje na nyomire bono bo mundo te tomenya boro yapi wanzo ko kan bo mo yapi yani ubugi mo toto ubugi mo bolera ini yande na buganda ara buruga iga na chisi yage chigo kina njembu yande na ari kurukuru moina iga ndare goeta iga na bwina kitigango kwani iga rende na nyori ngo burugo na ari bono ngo igware mino moina ari iga mangana iga na ari ari moina kerubo konya mo teba ke chembo karabu na sara kontiga nere ara sara Ekinki o mineti bona kerubo tal nanki mineti koru tato minta kwa omo chuito moroza manto kumangi kakandre tono ai kerubo mongino kerubo tiango teiga kwanza kururanga yo kurwera enchira ya buru gwete kugenda ose minto ligere tito kumangi kakandre tono Bono machuoti tigana arakuburi imaige suri cha emega iga okunya gochora iga bune barimo eyenza nani imamo kubege tiga abantu mate ndo kweroga twacha goteba nganyare bondogire rora boni steli uchanganyikire binyoroga iga okunya goeta na macho okunya koimoki ogotanta no kotanta ino tukute toboroso oita kwanda ino no koririete mamo koririete o mate tiga ngotebi iga machuati konye gwasiru gwechoka nabo togo gochoka nto sinyiri mono binto mbito sinyeti igotinda ate anga ngamba bitukari gosinga tinda ate anga mama nga akorete kende ke isongo yo imoki iga kaimoki ega kuba kabisa na ro chire bone tuoni eke joro nga yare bona kaya gore ta jogwe sanga ne irigo be igotinda ate anga ntu amochoka mate karas lakini ege ntu tukwa ne ai Asabo karama mocho. Ahengo gochoka. Ya tiango tebiga. Gochoka to. Nchitimbu atimachi mutuwa mai. Muna kwaro kurmata bugutie. None ndi amasha ndu baro rojo mate ga. Kwani kyo to karora ndu to. Gurto. Tina mama tana no kubati sana kubati. Ne riga no yango begete. Ne chabaro gito wanchebo. Chimwa muti. Ebine bintu moko be komate butu. Kutali bono mugasoma ndo kubege sibantu. Ade ndu ni nabasani bagobeka na to. Basani. Ona naye gwachira basani elimuga onya tali Nairobi abakonya paka usanga mwejira nyumba ngumbuga i gukobori ento karasi nuora abono kunti okontenga nko ngonya ntahito kubeko asina umukombeka nche ya timbu atintami chusi ene barasa tu abeka rugoroga omo paka bagambi bagacha bonsi konyore kinyori ya tiokire ngana ki abanyi nambara bakwe bachinte rusiko ekere bali kuri kunyoko norari kire pamera ari kire gali na no moro negwete ekitaliga ntonku ebekera nega ntokiri kirari inse bitabo byekenyoro bona ya tokora abulga yige tabu uranyore ni mwage bwa negwete aboko ligeri yetali tai omwana boyonde mugaka moina mugaka omwana munyaruka ige bwaterani oroje bunere bujarende
omwana ogoteba ng'ayaya nche tuomenetera pamera gikuru gotenya ontenga babendete karia nene omwana obande gatosienda gochimotore mpaka okure oitari mama mino moitarani nyoko no morogi naro nyaturi gwancha goikoncha none rio turukire karasi none rio turukire karasi ndibwate mini nyenda sana. Ono kang pasa ko grande fonto kanya usai manya tanga incheti ngo wakapi kibono ge koro kinga nunganje ay kirango erese bole gente ke koro ki number 1 to koro ro sina ko letre una anagia pi ono chisa wadi ono chiko cha kucha one by one inche mwega maite mini 5 gende na kole kasi indengere tikinto kikiriko ko chokera bakanonya renga na kingo anje hari dino ngo tena ande to kende kani wanja nyuma ite terasi mangalasi mamotwangerie nyamire munya kuri bitoje ya mwete no wakano amara kwa no chirongori inte kene guichapoki inte getiunya kukonya kohaura inte guichapoki okibuya tuli biye na hapo kuna kwabusa skabo kuna gatera kitebuya hani poki maboro boto wana gendo nande gende ko ngani ngo anjete kabisa inte kina nya ko yakora poki mabwana pi nanya ko yakora igento ngera kina nya ko nande batai basaja bangi ba ko gende kina ko Musuke bito bicheche tatakoja bakaba mura chikamate tatakoyo yokoramo sendo poseseni yezo konyo yokoramo taindo moechenguru basoye kamati sokyo babisabaye basoke sokyo babisabaye tarane kamati sikango mokamumura. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echi chikone bintu bigutumika service nabo igase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomanya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo